Intayon iti relic. Ni St. Carlo Acotis Mimasyar iti St. William's Cathedral iti Syudad Tilawag. Okay. Deto'y apo nga santo ni St. Carlo Acotis apo kat santo millennial saint. Kahit nga so digiti agtutubo apo. Ayan. Sa santo digiti agtutubo mga idol. Inteman din gen. Kadeto'y report manipod kini Idol Lawrence St. Lawrence. Puro tagem sa santo aya. Ada ba santo nga Glenn? Okay, St. Bernard ket ada. Awan santo nga intay to research madam dama. Okay. Intayin iti St. William's Cathedral with Idol Lawrence. IFM News. IFM News. Lokal. Naragsak ang pinasangbay dagiti estudyante ti Holy Spirit Academy of Lawag, Divine Word College of Lawag, dagiti deboto ken dagiti miyembro ti St. William's Cathedral ti relic ni St. Carlo Acutis wenno ti maawagan ti millennial saint. Ti panagtulong tayo iti St. William's Cathedral ket ditoy asinarabo isuna ti maysa apadi ket ditan anang rugi ti seremonya. Ditoy ni istoryada ti kabibiyag ti baro a santo ket ti devotion na iti Eucharist ket ti usar ti digital media platform amay promote ti the Catholic devotion. Maysa ka deboto ni St. Carlo Acutis ket Nana Heidi Garrido nagsagsagaba ti sakit a cancer ket dakkel ti pamati na ani St. Carlo ken ni Apo Jesus ti mangpalaing ken kuana. Kasi he believes in the Blessed Sacrament. Ako rin po kasi always said I'm a cancer patient. Siya rin guide dito niya. So yung faith niya tsaka yung faith ko ganun din. And to pray the Holy Rosary always. I love that he's a saint. Actually, we are from Diras, but gusto ko lang siya makita to pray to him na talaga for my family, my relative friends, and benefactors who are also sick of cancer, to be strong, to have faith like St. Carlo, and for the young, kasi napakaano niya, he loves the Eucharist. Eh, ganun din po ako kasi I have to go to church. And he prays for the poor souls and purgatory. Talagang ganun ang faith niya. And me too, I'm not afraid to die na rin. And I'm offering my sickness for all the souls in purgatory. Yung mga sinners everywhere. And plus, yung to the Pope. And for all the priests, kasi sila, so po, I love our young Gen Z as St. Carlo Acutis, and I'm praying to him for the young generation also to please intercede for them kasi they don't go to church anymore. Kabayatan na ko na ni Miss Krista na kiya nakalakal mga isusuro iti Esal amarik na ti dayag ni St. Carlo Acutis kaputa na surutan dati istorya ti kabibiyag ti santo. Naabutan mi namin iso ng pinaka-canonize na ken close kami ti age. So very important kanya detoy pinag-visit detoy relic ni Carlo Acutis tata, and I feel so light and I feel so blessed and I feel so close to him as someone who is close to his age po, and I'm very thankful nga imay ito'y ayan ni Tilawag City detoy relic na po. Dapo iti daytoy ket mamati ti simbaan nga adun tupay iti maitulad ken ni St. Carlo Acutis. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, tatak aremen.